Міне бүгінгі кештің комен ивенті басталуға жақын. Сагар, Хашияр, Үндістан, және қарсыласы Абылайхан Шарата. Алғашқы соққы Абылайхан қарсыласына және бақыл! Атақтарай айтып алып жиғанша, Майзағайда жарқ еткізген екі соққымен Абылайхан Шарата. Абылайхастың нүктесін қойды. Тамаша жеңіс құттықтаймыз. Абылайхан Шарратов осылайша кәсіби деңгейдегі үшінші айқасында үшінші жеңісіне қол жеткізді. Я думаю, и комментарии не нужны никакие. Шарапов буквально за 5 секунд справляется с соперниками из Индии. Сагар Кашьяп, который имеет неплохой рекорд. 4 победы и 1 поражение. В общем, наверное, демонстрирует уровень на данный момент индийского ММА. Справляется молниеносно. Серия ударов. Все они дошли до цели, и тут же Кашьяп капитулировал. Co-main event завершается быстро. И такой вот простой победой. Даже ни одного удара, по-моему, нанести Кашьяп не успел. Winner by TKO, fighter of the red.